Yo. Kardom don atum. Pini ke ason aprek kali ha. Mane jirpo atum arit pini han mate hormu jar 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 nang keroi dunja. Pu neli gari pen kali, pu ong agari pen hu lai lo. Hu la second kevang a hala ong pen ha. Bimol Teron means tar amen ke. Si laso gari pensi vanglo. Mala si. Pini ke means jo mane don rap along kam jam cherap dun aphansi vang chaja. Mala si hen mate jar jar jar. Thengka ponji bon latum arokom ne chini ateng. Amatsi adung abang ke lapu helo. Hanging bridge adung lo amat nana abang ke. Hanging bridge adung a view point ne nangpaklang po dei. One, two, three. Hah? Cho, kelang me. So kali yo lang da. Itum Karbi Anglong cho pu yo lang tha di. So much ekdom beautiful jaga tha. Amala sede nangtum ta nanglang tunon. Ning arongpik ne ta pini kevang di. Pini ne kevang long the ne ning arongpik. Hapu kopi pirthe ma pulo tangte hapu kopi long me ta. Apre ke nongkrong lo. Nongkrong di. Means hapu ke nongkrong lo. Nongkrong hapu ke. Border. Border lo. La abang ke hanging bridge, Amlong hanging bridge pulo tangte nangtum chinilo. Hala tovar lo. La ong gari pensi vanglo ya. La ong lo. Lasi men tuni pen mane isi a vlogs van ik ik lo, mane labang ke lapuson ya lo. Ilitum mane chetong longle. Arji ding klui klui pensi kechetong. Famous adim lo. Famous lo. Amei ilitum arji ding klui klui pensi kechetong pina apotsi. Nanglitum kaita lapen lapen hala subscribe along he. Bell icon lapen subscribe he. Pini gri. Lalo. Amatsi neli nangpaklang pon thu ikpo. Okay, waiting shed. Neli nangpaklang ikpo. Pu lahai waiting shed la. Oh, pu helo jo, monit atum pini jo, kejun kecho punoi ma pini lahai pusitame. Nanglitum theklong ikji ne theklong ik-e ne camera ta me-o-e ho ja seta. Neli nangpaklang pon ikpo, hu dai lo jo. Chu lahai lo jo. Hala waiting shed ta dolo jo lo hu pu pen ke aroi lo jo. Malasi. Apon keklang lo hu la chak dolo hu la rong lo. Phongjangri lo hapu abang ke. Phongjangri lo pu. Oh, Phongjangri lo. Phongjangri lo de, Amlong Prai lo de. Malasi, ya pu helo. Lapu bai nongkrong lo, pu ke nongkrong lo. Hu labang ke, hu rong ajo lo, hu lake rong lo, hu la lok chot chot ke. Hu labang ke pudam pulote, hu labang ke Phongjangri lo. Ting tung, ting tung. Yale. Mat pini vek la ong sar aphan gari kevan atum abang ke arit lo, ladak helo jo. Jo. Seksere kadokave ta part 2 bong lo, ekdom ning arong meme khangjang. Malasi hapu abang hanging bridge ketham atovar pu hani hamu nangthan iklo. Jo. Itum Karbi atum pulo tangte lahai lo. Kachoti kini alu phurui athe puta bang pupu. Lahai lo. Itum choklem ni ke. Ilitum lahai helo ha. Lake hensek mek air lo ne pilo ne lo jo. Kangmoi ahan kechuni. Hala. Lake ilitum adam asar ahut punoi yat punoi seta rit along katiki nangji abostu lo, hem rit along sitame kedorkar sot ahormu lo, arnam arni aphan chethok chejir ahut pusitame lahai lo kenangsot lo jo. Lalo. Pulo. Hen pulo don atum. Hensek mek air pulo don atum. Lahai ke hen longdar pulo don atum. Hen dongdar, hen longdar, hen longdar puta pulo. Hen longdar puta pulo. Lahai lo jo. Lahai lang-iknon jo. Lahai ke aru keche-aptang kangloktang apotlo jo. Lahai ke hensek lo jo. Nelitum Karbi sankur atum sitame sokur pu abang kali, sankur pu abang. Sankur pu abang ne, sokur pu abang kartang. Ansrong lo lake. Kove chopo pulo jo. Sa chodanglo jo, sa men-et pen non he pu adim along preksi bikoklo jo. Ya, langjun lang don atum langjun dei ho. Ya, don atum non he rilo jailo nangphuri loklo jo, puni atum adim. Si langjun lang. Langjun lo don atum. Jo. Alang bong ado bang lo jo. Lake pini ke bang rap rap bang. Ya. Mi dopik. Don atum mas. Salam ten tha. Ha? La, mi chak un pulun te. Mi he? Mi alam he la pulo. Ongsar nangpathan nang lapen ne tang thanpo. Isi alam neli nangthanpo. Nanglitum ta chini-ikpo. Monit atum mihi mate, asapso chechak un-chet atum lo pulote dei. Sitame nanglitum nangthan tha, comments along pachini-ik tha. Sita, mihi jongsi chechak un-chet atum pulote anipi mate hala nangkacherai arloso apai hedi. Halaso atam abang arju un-chet ta. Amat lasi aja sita. Neta hamo alomso chechak chechak lo bonsitame un ke unlo bonsitame. Ata chechak chechak no dak don atum. Amatsi un nangji tang ho. Amatsi anipi atam nongsi karju un nangji atum pulo tangte. Asapso mihi ke chechak un nangji tang ho ton atum. Amatsi nanglitum, hala comments along than un-e ko. Labai nanglitum si chinipo. Dei ho. Amatsi pini abangke, ponsi a-vlogs banailo ong kardom. Pin ho ra kilo don atum. Lalo. Lai, chirun le. Asapso mane chunlo, nelitum ta hudak pen vanglo, nelitum ta ning arong aje pen hu ladak, hanging bridge along an pali aphan vanglo, amatsi ong pen ta asapso chumat bichap piduk pen vanglo. Tangte. Tangte, tangte. Nanglitum abangke di Karbi Anglong, Bailangmi ong, yo lang, hoi. Karbi Anglong, Bailangmi ong, yo lang tha. Bang alun atum mati don atum. Amatsi neli paklang-ikpo dei. Oi. Cho. Nangjui melo ko. Ho. Chu pon ta ilitum Karbi Anglong selo lake Hamren apirthe lo don atum. Don atum nanglitum chini tame ha lapu abangke don atum Phongjangre lo. Don atum lapu abangke Nongkrong lo don atum yo nanglitum checharni checharni ne neli thanponlo seta pu Nongkrong lo don atum. Anparke don atum neli nangpaklang. Don atum lake hedi laso tovar lake peng pu vang nangpo. Pu. Alo don atum lake. Neli jhum nangvung-ikpo. Jhum vung-ikpo. Lathu ke lake picnic kecho spot lo don atum. Amatsi nanglitum ta vang tame. Amatsi don atum yo. Oi, ong, hala. Ong, lasi. Ong don atum, lasi di. Nanglitum pen ahirjume si neli ta pu klemponbomlo. Nanglitum ta neliphan nangrungponbompo pusi ning arong lo. Lasi ong pen pini thu ke ning rengdok rengni dodon longlo. Lasi jo non pini asap lahen hedi. Bang ajar so chepon noi ta hoi. Ajar so la chepon noi ko. Amatsi, Hemphu atum churu riene. Amatsi nelitum, non abangke boha chingjok-ikpo, nanglitum ta dome thangme, lasi kardom dei don atum. Ansose dei ho.